Gegelaran sané patut. Nah, to cening, cening putran aji ajak makejang, nglantur dadi buka aji, miceketin anak buka I Déwa, gegelaran I Déwa Sang Nata Ratu ané patut anggon I Déwa bantang, to cening. Pradnyan wicaksana luih. Abesik to tegesang aji tekéning I Déwa cening, putran aji. Pang to I Déwa nglarang ané madan kapradnyan, tur maning wicaksana ané mautama kéto nyén cening. Rikala ngarepin yuda. Yaning aliang aji to pratiwimba nyén cening, rikalané to I Déwa mayuda ring telang rananggana kéto nyén cening. Raos bangras kakardinin. Yén di Déwa mayuda to cening, patut I Déwa nyiknayang prabawan I Déwané ditu, patut I Déwa nengkik ritatkala I Déwa musuhang raos kéto nyén cening. Nanging majeng ring brahmana. Kéto masih piteges ajiné marep tekén I Déwa cening, putran aji ané sayangan aji. Rikalané I Déwa matur majeng ring Ida Anaké Lingsir, patut I Déwa matata susila, matata matur ring Anaké Lingsir, patut ban-ban alus atur I Déwané cening. Ngandap kasar dreda bakti. Ring ajeng Ida Sang Maraga Dwi Jati, Sang Maraga Brahmana nyén I Déwa matur cening, patut nyén I Déwa nyakupan kara kalih, tur maning I Déwa ngandap kasor, matur I Déwané pagda sida ban-ban, kéto cening. Waspadayang panjak iku. Cening, cening putran aji to ajak makejang. Patut I Déwa mangda sida mastikayang to para panjak-panjak I Déwané makejang to cening. Sané becik lawan rusik. Ané bedak aji tekén I Déwa, mangdané sida I Déwa natasang panjak I Déwané. Ané cén panjak I Déwané sujati bakti tekén I Déwa. Sané cén mirib panjak I Déwané rasané mrotés anggan I Déwané. Sampunang maparibaya. Nah, ané jani, yan tuah dadi ban aji tekéning cening mapangedih, da pesan yén to I Déwa maparibaya nyén to cening. Panjak sami kasuécanin. Makejang to patut suécaning I Déwa, panjak I Déwané to cening, sakéwala pang ngelah to I Déwa ngané madan pangunadika kéto nyén cening. Né cara patut kadanda. Da pesan to I Déwa nglarang ané madan pada kén panjak-panjak I Déwa. Yan suba pastika to panjak I Déwa makardi tan rahayu yata corah di guminé, patut I Déwa nibakang ané madan kadanda nyén to cening. To swadarma Sang Narapati. Nah, cening, cening putran aji ajak makejang. Kéto nyén kapatutné déwané dadi nata ngamel jagat. To mula swadarmané déwané dadi ratu.